Kod njega su sve glavari, sve vojvode i serdari, četovođe, barjaktari, ti senator svaki stari. Sve junaci odabrani, da planine ove brani, što ih do sad nije bilo od kada ovo gnjezdo svilo. Kao stena oni ćute, u mislima na zlo slute, zabrinuti oni stoje, za crnu se goru boje. Knjaz Nikola zbor otvara, pa ovako progovara: Crnogorci, sokolovi, i u sreći i nesreći niko od nas nije veći. Znajte da su zli glasovi, silna vojska turskog cara udarila sa pet strana, pali, ruši koljekara. Prva vojska oskadrana prešla preko Sutormana, Arnautske one zlice udarile pucrnice. Druga vojska s većom silom uhvatila put dolinom, pa od Tvrdograda s Pužarijekom se zetom pruža. Vojska silna, vojska treća, mnogo jača, mnogo veća, udarila nečekana, iznenada odberana. Pred njom Mehmed Ali paša, robi pali sela naša, al se bore sivi ptići, sokolovi vasojevići. A četvrta vojska ide sve od Aga i begova, ostavi se neće niđe dok ne dođe do Grakova. Kao do sad nikad prije natušteno sa svih strana, al to još te ništa nije prema vojci Sulejmana. On je silu sakupio, sve vojnika, sve nizama, tvrdu dugu prolomio, i eto ga sjutra k nama. Hercegovci sve junaci, krvavi su njini klanci, tvrdi vjerom vjerni rodu, bojak biju za slobodu. Ponosi to srpsko ime, brane tanke puške njine, to im samo još ostalo, a drugo im sve propalo. Svega turske sile sada 100 topova, 100.000 na tajnu što se broji, što spram Crne Gore stoji. I svi oni napred hode, neće niđe da sustave, namjera je njina tvrda, na Cetinju da sastave, da unište Crnu Goru kao nikad od Kosova, pa bez brige da svi krenu na put dalje na Moskova. Eto ja sama sve vam kazo, eto sada svi vidite, govorite Crnogorci, govorite što mislite, ali znajte u meni je još
veselo srce moje, Crna Gora sama nije, Bog i Rusi s nama stoje. Tako zbori knjaz Nikola, pa podiže kapu s glave, a pomenu ime Boga i pomenu Svetog Petra i Vasilja Ostroškoga. Pa veselo po saboru na vojvode svoje gledi, zgledaše se poglavari, ko će prvi da besjedi. Četav zbor je osklamtio, svak na živoj vatri gori, a Vukotić, Petar usta, tiko zbori. Velika je turska sila, Crnogoru oklopila, povila se kao guja od Rumije do Grahova. Već ja mislim, gospodaru, a i drugi neka zbore, da sklonimo čelja slabu u planine i u gore, da ih vojskom mi motrimo dok do ravnog spuža dođu, za boj da se pripremimo, pucetinja ako pođu. Tada Petrović Božo skoči, komu njemu obe oči, sit je slave i pobjeda, al je Zelesa odjeda, u samu se vatru stvori, pa vatreno on govori. Šta zar da se oklonimo kod ovolkih naših četa i Turčina da pustimo da kroz našu goru šeta? Koda će slava Crnoj Gori, što po cijelom svijetu ori, slava njena ostari na 300 godina. Nek umuknu gusle naše, kad nam sablje malak saše, već ja mislim, gospodaru, da branimo slavu staru. Dimovi se povrh grede, kao oblak crn razviše, iz dimova buknu plamen, Turci ostrog zapališe. A orlovi podigli se, oko gustog dima lete, to su stari branioci, to su njine duše svete, grobove im ogažeže, pa u nebo oni bježe. Pogledaše Crnogorci, pogledaše, uzdahnuše, strahovite riječi čuše iz oblaka što se vije. Ne dajte me, Crnogorci, ja sam sveti Vasilije. Kolavovi razjareni zaklitaše Crnogorci, sa njima Hercegovci povadiše puške male, jedni oštrim nožem sjeku, drugi živim ognjem pale. Šta je ono što se vidi prema suncu na pogledu, što je ono što se čini niz Ostroško stramu gredu? Sleću dolje one ptice i padaju kabanice, to su turske gornje čete što bez krila dolje lete. Naganali
Crnogorci da se lome sa visine, strmoglavce pa da Turčin sve leši na vrh lešine. Crnogorac to je svaki kao ljuta guja bio, mnogi ščepo Turčina i dolje se s njim slomio. Padajući u vazduhu još se rvu, još se tuku, a kad padnu među krše, zaguše se mrtvi drže. O Sulejmana paša gleda, ostavio konja vrana, Selam paša uzdraktao, straga bije sa svih strana, junakal se opet boji znana, čijoj zemlji stoji. Zaljulja se turska vojska kao talas, kao more, pa udari na Nikolu, na viteza Crne Gore. A ostoji kraj topova, sobom bije, sobom pali, u pomoć mu Crnogorci sa svih strana dotrčali. Navaljuje turska vojska, trči jedan pred drugoga, izgiboše perjanici, zaklanjujuć knjeza svoga. Jedno zrno zdrobi srce knjaževome Barjaktaru, padajući samo viknu, mak se tamo gospodaru. Ali on se ne pomiče, već naredbe svuda daje, okretoše Turci bježa, crnogorska pobjeda je. Tako išla 9 dana vojska paše Sulejmana, svud ga živio kanže god, svud je strado, svud pobjegom. Od Ostroga pa do Spužaka su prošli krševima, pritisli su crnu zemlju samo svojim leševima. Koliko je mrtvih palo, ko je brojo, Turci kriju njinim tragom u jatima, gavranovi su se viju. Oslovčena kliknu vila, Crna Goro razvedri se, Turčin niđe ne vidi se, slomljena sonjem okrila. Sape strana turska vojska udarila da te svlada, pobjeda je svuda tvoja, tvoja slava, tvoja prava.